كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Дала вайн Къуръан доссийна, Дала вайн пайхамар ваийтина, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн нийса некъ хьагайтийтархьама, нийса некъ билгалбаккхийтархьама. Эцу нийса новкъах дерг цхьадерг хӀун ду? Иза вай тахана дуьйцур ду Дала мукъалахь. Пайхамар хьадеана суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара тӀедаьхкина долу денош, уггар деза денош дара хӀара 10 де. ХӀокху денош юкъахь хӀокху шарахь уггар деза 10 де, хӀара гӀурбан бутт дӀаболабеллачу хенахь дӀадолалуш долу 10 де ма дара аьлла. Уггар еза буьйсанаш мархи баттахь тӀаьххьалера 10 буьйса ма ю. ХӀокху 10 дийнахь Ӏибадат дар АллахӀан чӀогӀа дукхаезаш ма дара. Пайхамар хьадис дара, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан дукхаезаш Ӏамал яц шуна хӀокху 10 дийнахь йинчул а дукха езаш Ӏамал АллахӀан яц шуна аьлла, цхьана стага йинарг йоцург. И хӀун Ӏамал ю? Шен даьхниций, шен са а ца кхоош ара а ваьлла, Делан некъа тӀе джихӀадехь и дӀакхелхинехь, цигахь и цунна уггар дукхаезаш йолу Ӏамал АллахӀан и ю шуна, цунна тӀаьхьа йогӀуш хӀокху 10 дийнахь йина йолу Ӏамал ю шуна аьлла билгалъяьккхинера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай массара а Ӏибадат алсам даккха дезаш денош дара уьш. Тахана вайна тӀехӀоьттина де, чӀогӀа деза де ду хӀара, Йовмул Ӏарафа ду хӀара. ХӀо Йовмул Ӏарафа, хӀокху дийнахь ахь марха кхаьбча, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадахана цхьана шарахь ахь латийна долу къиношна гечдийр ма ду хьуна Дала, тӀедогӀуш долу кхин цхьана шарахь ахь латор долу къиношна гечдийр ма ду хьуна Дала аьлла. Оццул беркате де ма ду хӀара Дала вайна делларг. Цундела вай Ӏибадат алсам дан дезаш де ду хӀара. Дала вайна ниӀматаш ду, Дала вайна тӀедиссош. Шен ниӀматаш Дала вайна хьагойтуш ду. Вайна цхьана ламаз тӀера вукху ламаз тӀекхаччалц юкъахь гечдеш хан хилийтина вайна Дала. Ахь эцу ламаз юкъахь латийна долу къиношна Дала гечдеш ду. Юха цкъа ахь мархи бутт кхаьбча, вукху мархин баттана тӀекхаччалц, цигахь Дала гечдеш ду хьуна ахь и ши мархи бутт кхабахь, Рамазан мархи бутт ахь кхабахь, дӀадахана шарахь, вукху шарахь а эцу юкъахь, и мархи бутт юкъахь латийна долу къиношна гечдеш ду хьуна. Иштта ду хьуна таханлера пӀераскан де ахь рузба дар. Тахана рузбан де ахь рузба динчул тӀаьхьа, юха рузба даллалц ахь юкъахь латийна долу къиношна ахь юха рузба динчул тӀаьхьа Дала гечдеш ма ду хьуна аьлла. И шадерг а даккхий къинош доцург, амма даккхий къиношна а тоба дан дезаш ду, тоба дар тӀехь ду цунна. Стаг вевза цо, я кхидерг хуьлийла цуьнгахь, сехьаралла хуьлийла цунна, цхьана цхьа бозбунчалла леладойла, хийла хӀумаш ду цигахь даккхий къинош, ширк хуьлийла, иза а Деле гечдар деха дезаш хӀума ду цунна. Дала боху къудси хьадисехь, чӀогӀа маьӀна долуш хьадис дуй, Дала вайна тахана делла долу беркате де. Дала боху: «أنا والجن والإنس في أمر عظيم». Ма боккха болх бу-кх, боху Дала, Шена а, жинашна а, адамашна а юкъахь берг ма боккха болх бу-кх, ма тамашийна бу-кх и, боху Дала. «أخلق ويعبدون غيري». Ша кхуллуш, Ша воцчунна Ӏибадат до-кх цара, боху Дала. Ша кхоьллинчехь Ша воцчунна Ӏибадат деш бу-кх уьш, боху Дала. «أرزق ويسألون سواي». Ша рицкъ ло царна, боху Дала, Ша воцчуьнга доьху цара цул тӀаьхьа, боху Дала, и рицкъ луш верг Ша волушехь. ТӀаккха боху Дала: «خيري إليهم نازل». Уггар диканиг стигалара харжа а хоржий, уггар диканиг охьадоуьйту-кх Ша, и бохург хӀун ду? Дала дохадоуьйтийла вайна. Хийла дика ниӀматаш хуьлийла, Дала вайна дуккха а хӀума стигалара охьадоуьйту вайна диканиг. ТӀаккха боху Дала: «وشرهم إلي صاعد». Уггар вониг харжа а хоржий, Шена хьаладоуьйту-кх цара, боху Дала. Уггар вон Ӏамалш еш, уггар боьха Ӏамалш еш, и вон Ӏамалш Шена тӀе хьалайоуьйту-кх цара, боху Дала. «أتحبب إليهم بالنعم». Шена царна Ша дукха везийта хьожу цара, и дукха везар царна совдаккха хьожу Ша царна, ниӀматаш царна даларца аьлла. ТӀаккха боху Дала: «ويتبغضون علي بالمعاصي». Шех Ша ца везар гучудоккху цара Шена, Шена Ӏеса хиларца, боху Дала. Шена Ӏеса а хилий, Ша ца везар гучудоккху цара Шена, боху Дала. Цундела вай массарна а хаа дезаш ду Дала эццахь дуьйцург. Таханлера денош муха ду? АллахӀа вай реза вийр волуш денош ду уьш, иншааллахӀ, вай Ӏамалехь, вай Ӏибадатехь. Цундела Ӏибадат алсам совдаккха деза вай. Тахана марха лаца ца кхиънехь, Къуръан деша деза цо. Тахана а, кхана а хӀокху деношкахь Къуръан деша деза цо. Ла илахӀа иллаллахӀ алсам баха деза цо вукху деношкахь баьхначул а, мелла а АллахӀана Дала шен хало Ӏаддитина, шена хуьлуш йолу хало ца хьоьжуш, мелла а АллахӀана реза волуш Ӏамале хьажа везаш ву и. И АллахӀ реза ван гӀерта везаш ву иза. Цо деш дерг а шена деш ду. Цо АллахӀ паччахьаллехь лекхадоккхуш хӀума дац, цо мел дукха дика Ӏамалш йичи, цо мел вон Ӏамалш йичи, АллахӀ паччахьаллехь охьадоккхуш хӀума дац. Цо шен дегӀ ду цо хьалхадоккхуш дерг, жоьжахатенах, декъаза валарах шен дегӀ ду цо хьалхадоккхуш дерг. Вай